online sa hotline. Awaton ko rin tiyempo niya bisan lipot gilang. Joining us over the phone is the Comelec Officer Bacolod City. We have Attorney Revo Sorbito on the line. Attorney, how are you? Good morning. Action Art, good morning. Pasensya agad medyo tapos na lang mga obligasyon na dito sa atong opisina. No? So, Yes, sir. Kita dito kasabat. Gani, no problem. Attorney, sining adlaw ni siya matapos ang kwan, sir? Matapos ni ang distribution o kung pagpangatag sa honorarium sa mga teachers? Hindi na pa matapos yung Action Art. Kaya tuligin schedule na sila no, para hindi lang magdinaguso. Kaga, siyempre hindi mas layawan kalinya kaga painit sa atong opisina. So atong ginubra din schedule kanino para polling center ang mga teachers para systematic ang pagpangatag nato. At the same time, hindi sila mag-yawan ka kalinya. Aha. Okay. Bali gina batch by batch naton. Yes, Action Art. No? Siguro ang paglantaw natin by tomorrow or Saturday matapos tanino. Kaya kung itingbon tani sila pag no, mga ginutok ng opisina, malinyahan na sila painit. No? So ang ato yung bracket schedule para tapos man para sa iya. Obediente mo para sa iya. Gani man. So sining nga aga o sining nga adlaw ang schedule naton mga pila ning halatagan ta, attorney? Subong may ato schedule 8 to 11 no, may lain nga may subong 10 11 to ano naman may daw sa schedule lang atong dina although hindi lang niya Action Art isa lima na di anong kalinya di atong ginaobra no. So okay. hindi lang isa kalinya, isa rin sa Habod Center, but lima anong kalinya, pero lain-lain ng eskwelahan. Okay. So balidra lang sa Comelec office ni ginapatigayon, attorney? Yes, dali lang kita, no, kaya isa lang kita kadlaw, pag-abutan nato na rin sa Manila, nag-withdraw kita, tapos yung segregate pa siyempre ang kwarta, and then ginugahan ta payroll, so subungan ta ng sugod. So hopefully, by tomorrow, Saturday, tapos sa mga kita na. Ay, sige. So, by the way, ang kwan ni siya, no? May iba ni siya, no? Ang paagi sa BR, blang implementation sa ilang honorarium, no? Yes, unfortunately, no, despite the appeal of the commission sa BIR na hindi na pagbuhinan ng naton honoraria sa teachers ang tax, no, bata daw wala ng grant. So, kami pag hindi actually ang magatag sila sa ilang honoraria, kami pag hindi ang nagadidakpan sa tax, no? Kaya medyo ute ka, no? So kahit i-remit naman yan, balik, no, ang tax ang inbuhin natin. Sir, hindi ta nakapag-awaton da last na lang, susi sa lugan ining deadline sang filing, sir? Ang atong deadline is on June 8, no? So again, I appeal to candidates whether you nag-aog man o na-filtry, whether may gasto or wala, no, they have to submit their sources sa ato. Okay. So, by the way, expect kita nga until June 8, ari ka pa man ni sir, no? Saan ka gani mabalik sa imo regular tong posting? Wala at actually Action Art pabalita siya, no? Kaya ang aton kung madunduman mo, no, ang aton na designation diri bilang acting election officer, wala siyang period na butang, no? So, okay. Is, until revoked, no? So we're waiting for from the main office, no, kung i-revoke na. So una na pagbalik naman natin sa previous station natin, no. So okay. Sila ta tonight. Mayo gani kung diri ka na lang parang hapos kami mag-imbitar si mo mga pibla. Ang namin guro na tonight makachimpo basi makabisita ang musa kun mga pitas ang may taklob na pula. Correct. No, mo ginamayo ging invitation. Always ang ako invitation sa inyo. You're welcome with sa akong pag-imalay. No, kung makachimpo, textin nyo lang ko kay pwede kita to ka istorya total tapos sa mga ginagawa na sinakuha. Gani man. So, sir, good luck sa inyo da kabalog ko sako kada subong kag kabay pa nga kwano nga mag tayo yun na ni kagabay pa hindi mag-inulan karon sa hapon. Bla okay man lang kung mag-inulan na kay do may kanupi man lang kamo daya mo, no? Yes, may ari kita kanapi. That's why ganin avoid naman na maglaba linya kay pasibla hindi na ma-accommodate ang tanan na mapasilungan, no? So isa mo nakarason na din batch by batch nato ng panghatag sa honoraria. Isa na gid lang why man siyang nag-file until now, sir, sa office mo yan no election protest, no? Wala kita sa minabato na complaint. Although may mga inquiries kita, no, pero wala pa kita ya officially minabato.
Ate, sige. On that note, attorney, salamat gid sa time. Good morning, kagalong gid permi. Action Art, salamat din always no, sa inyo suporta diri sa atong opisina. Good morning sa tanang pagpalawati sa iyong programa. Salamat gid. Good morning, good morning. Action Hotline. Grab, amo nang nami nga kape nang may taklob nga pula nga kwan. No. Kape. Pampabagsik na sa lawas. No, anyway, titinguan nila nga matapos until Saturday, sining weekend, sining semana, ang pagpanagtag. Grabe man no, ang BIR way gid nagatag consideration niya hindi bayad ka mo sang inyo boys kay obligasyon nyo na. Ibanta na sa honorarium sa mga teachers. Pero ang nanamian ko lang kay diri sa aton at least why siyang ginatubang mag-complaint why man so far until now daw sang reklamo ang mga teachers ta nagpulaw bugtaw ini nagbulig kay may mga areas nga actually nagahan antes nakasulod ang ila sini nga mga result alin sa ilang ginpangalagaran nga mga polling precincts nga nagsulod sa canvassing area bla ang result amo to gani nga ti naadlawan iyang proclamation dis Bacolod City. Action Hotline. So congratulations sa mga teachers. Galing ti amo na may iba ng inyo honorarium nga batunon Action Hotline. By the way, kon SOSI ti June 8 ang deadline ang SOSI ini bisan na pierdi ka sa eleksyon, obligado ka nga hatag sang report mo sa COMELEC, makagastuanan mo dira kay part ina sang requirement. Kay dason, kung ay kabla ka submit sina, pwede na nga mo nang basihan, no nga susunod ba hindi ka kapapili, bla? O bisan pindi lang permi kung kapapili, kaya kag nag-file sang susi mo, kundi pwede ka lang kadalagan liwat. Action Hotline. Ayos So sa mga teachers, salamat sa inyong pagserbisyo, nagligad nga eleksyon.